Desperté. No pude dormir más. No tras haber vivido mi futuro. No tras saber lo que debía hacer antes de que llegara el 20 de septiembre. Antes de que me quedara sordo de un oído. Antes de que llegara la tormenta y se acabara el guión de esta función. Aquella noche solo quise sentir la música como nunca. Abrazarla con fuerza. Con 2 oídos. Antes de perder uno de ellos. Ese era mi único deseo. A ella le canté esa noche.